baraque de la foire. Ah, qu'elle était triste, au coin de la salle, comme il grelottait, l'âme au violon. La baraque en planche était peu d'aplomb, et le vent soufflait dans la toile sale. Les bourgeois blasés, l'un d'eux s'en alla, raillaient à plaisir ces vieilles sornettes, ainsi qu'il convient à des gens honnêtes, qui sont revenus de ces choses-là. Dans son ermitage, Antoine, en prière, se couvrait les yeux sous son capuchon. Les diables dansaient. Le petit cochon passait effaré, la torche au derrière. Découvrant sa gorge et portant, je crois, sur son carton peint, la mouche assassine, en grand falbala venait Proserpine, comme une princesse à la cour d'un roi. Tout l'enfer sautait au bout des ficelles. Dieu l'avait permis, très évidemment. Puis ce fut le tour du bleu firmament, avec ses pétards et ses étincelles. Le soleil tournait, plein de vérité. Chaque trou d'étoile était à sa place. Des anges bouffis flottaient dans l'espace, pendus au plafond pour l'éternité. Ah, qu'elle était triste. Ah, qu'elle était pâle. Ah, l'archet d'un Héraclin sans espoir. Ah, le paletot plus sinistre à voir, sous les transparents aux lueurs d'opale. Comme un cœur antique au sujet mêlé, il fallait répondre aux péripéties. Et qu'était soudain, pour des facéties, le libre juron, tout bas grommelé. Il fallait chanter, il fallait poursuivre, pour le pain du jour, la pipe du soir, pour le dur grabat dans le grenier noir, pour l'ambition d'être homme et de vivre. Mais parfois, dans l'ombre, et c'était son droit, il lançait, lui pauvre et transi dans l'âme, un regard farouche au pantin du drame, qui reluisait d'or et n'avait pas froid. Puis, comme un rêveur dégageait des choses, sachant que tout passe et que tout est vain, sans respect du monde, il chauffait sa main au rayonnement des apothéoses.